Next form of diagrammatic presentation is the frequency polygon. We present our data by using frequency polygon. Frequency polygon is formed by joining the midpoints of the top of the rectangles of the histogram. We already have read the histogram. हिस्टोग्राम में हम रेक्टेंगल्स बना करके डिफरेंट रेक्टेंगल्स बना करके we present our data. In the frequency polygon we make the histogram and we join the top of the rectangles, midpoints of the top of rectangles, and by joining that we get a curve, and that curve is called frequency polygon. We can make frequency polygon without histogram also. So by this given table, given data, we will make here the histogram. With the histogram we will make the frequency polygon, and without histogram also we will make the frequency polygon. So here the data are given. First of all, what we do, we draw a histogram. You all know, on x-axis we are taking the marks of the students that is given, and on y-axis we will take the number of students. Means frequency we take here on y-axis, and class size, class interval we will take here. So 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, these are the marks. So we will mark here on the x-axis 10, 20, 30, 40, 50. It is very important to know that before we make the histogram, we should check that our series is an exclusive series. तो अगर exclusive नहीं है, inclusive है, then we must first of all what we do, we change our inclusive series, we convert our inclusive series into the exclusive series. तो यहाँ पर हमारी series already exclusive given है. So here exclusive, according to the exclusive series we mark here, and here our frequency is highest is the 20. So we can mark here like this 5, 10, 15, 20 and 25. So now we will make the histogram. You all know how to make the histogram. First is the 0 to 10, it is 5. Then 10 to 20, it is 10. 20 to 30, it is 15. 30 to 40, it is 20. And in the last 40 to 50, it is 12. 12 will come somewhere around. This is our histogram. As you all know, हिस्टोग्राम बनाना आप सबको आता है. वी मेक द हिस्टोग्राम फर्स्ट ऑफ ऑल, देन नाउ वी मेक द फ्रीक्वेंसी पॉलीगन. और फ्रीक्वेंसी पॉलीगन में हम क्या करते हैं, जो भी टॉप्स ऑफ द रेक्टेंगल्स का मिड पॉइंट है, हिस्टोग्राम के रेक्टेंगल्स के टॉप का जो भी मिड पॉइंट है, हेयर इट विल बी, ये मिड पॉइंट होगा, यहाँ पर ये 15 मिड पॉइंट होगा, 20 टू 30 के बीच में 25 विल बी मिड पॉइंट, 30 टू 40 के बीच में 35 will be the midpoint, and in between 40 to 50 it is 45 will be the midpoint. Midpoint हमने मार्क कर लिए. Then we join the midpoint by using a scale. So when we join the midpoints, top of the rectangles, the midpoints of top of the rectangles by using a scale, then it is we get a curve by using the foot rule that we call to scale. जब हम इस तरह से स्केल को यूज में लेकर के एक कर्व बनाते
लेते हैं, मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करते हैं अपना हिस्टोग्राम, और हम इसको फर्दर एक्सटेंड कर सकते हैं टिल द एक्स एक्सिस. So here we get a curve. We can mark here O, A, B, C, D. This curve is called the frequency polygon. Frequency polygon curve we have made by using the scale. जब हम स्केल यूज में लेकर के और हमने सारे मिड पॉइंट्स ऑफ द टॉप ऑफ रेक्टेंगल्स ज्वाइन कर दिए हिस्टोग्राम के, then we get a curve and that is curve is called frequency polygon. Frequency polygon can be made by without using the histogram. Histogram अभी हमने पहले जो बनाया था वो हिस्टोग्राम बना करके then we make the frequency polygon. But here now we are showing by using these data without making histogram. जब हमें frequency polygon बनाना है then what we do, हम सबसे पहले जो हमारा क्लास इंटरवल है इसके मिड पॉइंट्स मार्क करते हैं. तो by using the मिड पॉइंट्स, मिड वैल्यूज निकाल करके we can make the histogram, we can make the frequency polygon without histogram. तो यहाँ पर आप देखिए क्या होगा मिड वैल्यू इसकी 0 and 0 to 10. सिंपल वे है मिड वैल्यू निकालने का. यू ऑल नो दैट वी ऑलरेडी हैव रेड L1 प्लस L2 डिवाइड बाई 2 इक्वल्स टू मिड वैल्यू. तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 10, 0 प्लस 10, 10 बाई 2 इक्वल्स टू 5 इज द मिड वैल्यू. हेयर मिड वैल्यू इज 15, हेयर 25 एंड 35 एंड 45. तो ये हमारे पास में मिड वैल्यूज आ गई. नाउ वी मार्क द मिड वैल्यूज ऑन द एक्स एक्सिस एंड फ्रीक्वेंसीज ऑन द वाई एक्सिस. वाई एक्सिस पर हम फ्रीक्वेंसी शो करेंगे एंड वी मार्क द मिड वैल्यूज नॉट द क्लास साइज ऑन द एक्स एक्सिस. तो यहाँ पर जब हम 5, 15, 25, 35 and 45. According to this we will 5, 15, 25, 35 and 45. And here we are taking the frequencies similarly like we have taken in the last time from 5, 10, 15, 20, 25. तो यहाँ पर हमने फ्रीक्वेंसीज लिए, नीचे हमने मिड वैल्यूज़ एक्स एक्सिस पे शो करी है. तो यहाँ पर जब हम बनाएंगे अपना हिस्टोग्राम, नॉट द हिस्टोग्राम नहीं बनाएंगे हम, डायरेक्टली विदाउट ड्रॉ द हिस्टोग्राम वी आर मेकिंग फ्रीक्वेंसी पॉलीगन. तो यहाँ पर आप देखिए फ्रीक्वेंसी पॉलीगन के लिए हमने यहाँ पे लिया है जब मिड वैल्यू 5 है देन आवर फ्रीक्वेंसी इज ऑल्सो 5. So this is the point we will mark. Then on 15, when mid value is 15, frequency is 10. Then when mid value is 25, ये mid value है, and the frequency is 15. Similarly, when mid value is 35, our frequency is 20. Increase हो रही है. But when mid value is 45, our frequency is 12. So here we will mark 12. These all are the mid values we have shown, and now we join all these mid value by using a scale. I am doing like this only. आप स्केल से जब इसको ज्वाइन करेंगे यू विल गेट अ कर्व. एंड दिस कर्व इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी पॉलीगन. Scale, by using scale we will make the curve, we will join all the midpoints
and we get a curve that is called frequency curve. Frequency curve is a variant of polygon, and we can call it freehand smoothed curve. We plot frequency curve by using histogram, and by joining the midpoints of all the tops of histogram, we plot the frequency curve. But here it is not a straight line, it is a freehand smoothed curve. So here we should eliminate the angularity of the polygon. So first of all, a table is given to you. We will make the histogram. सबसे पहले हमारा first work here is the same, that is histogram. Here class size हम यहाँ पर लेंगे, class interval, and here the frequency, and we make the histogram 10, 20, 30, 40 and 50. Here 5, 10, 15 and 20. 5, 0 to 10, in between the frequency is 5. 10 to 20 frequency is 10. Then it is 15 in the next class interval. Then it is 20 in between 30 to 40, and in between 40 to 50 it is 12. So first of all we will make the histogram, and then after that we mark the midpoints like we mark in the frequency polygon. Same work we are doing here. Midpoints mark कर लिया, but in polygon, frequency polygon, we use scale for joining these midpoints, but here we join the midpoints freehand. And हमारी यहाँ पर जो कर्व बनेगा दैट इज़ नॉट एंगुलर कर्व. एंगुलरिटी को हम यहाँ एलिमिनेट करके सिंपल एक कर्व बनाएंगे जिसमें कोई एंगल नहीं होगा. एंड सिंपल जब फ्री हैंड अ कर्व वी मेक दैट इज़ कॉल्ड फ्रीक्वेंसी कर्व. सिंपल डिफरेंस है फ्रीक्वेंसी कर्व एंड फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन में. हिस्टोग्राम से ही हम बना रहे हैं दोनों को, बट हमारा फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन एक स्केल्स को यूज़ में लेकर बनाया हुआ है, इसलिए इस तरह से कुछ आ सकता है वो. तो उसमें एंगल्स हमें क्लियरली शो हो रहे हैं, बट इन फ्रीक्वेंसी कर्व इट विल बी लाइक दिस. यहाँ पर एंगल नहीं होंगे, कर्व होंगे. फ्री हैंड स्मूथेड कर्व इज फ्रीक्वेंसी कर्व. And last is ogive curve or cumulative frequency curve. Cumulative frequency curve is plotted by using the cumulative frequency on the graph, and it is also a freehand smoothed curve. So here we will take the cumulative frequency, not the frequencies. तो हमें एक टेबल गिवन है, wages are given, number of workers are given. So we all know that cumulative frequency series when we make it is of two type की series होती है. First is the less than series and second is the more than series. So first of all less than series, when we convert the simple frequency series in the cumulative frequency series, then we use in the less than series the upper limit. Upper limit हम use में लेते हैं. We already have done this, that how can we convert the simple frequency into cumulative frequency. It is of two type, less than series and the more than series. So here when less than series we use the upper limit less than 20, less than 40, less than 60, less than 80 and less than 100. And when we do this we add the frequencies.
by adding the frequencies we get the cumulative frequency. So here first is the 10 plus 20, it is 30, then 70, then 90, and it will be 100. Now less than series को हम जब ग्राफ पे प्लॉट करेंगे then it will be like this. यहाँ पर here we are taking wages and here we are taking cumulative frequency instead of the simple frequency. So here we'll mark wages 20, 40, 60, 80 until 100. ठीक है. And here also we will mark the till 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 and 100. According to cumulative frequency less than 20 it is 10. So we'll mark here 10. Less than till 40, 20 to 40 it is 30. जब हम ओजाइव कर्व बनाते हैं we will take these two, not these two. इनको नहीं लेते हैं हम, इन दोनों के बेसिस पर ओजाइव कर्व प्लॉट करते हैं. So third is less than 60 it will be 70 and less than 80 it is 90, less than 100 it will be कम है. ये हमारे पॉइंट्स मिल गए हैं. नाउ वी join all the points and by joining free hand we get a curve that is like this. This is the less than ogive curve. It is the less than ogive curve. Second way of making the ogive curve is more than series. First we have made by the less than series, and here when we convert the simple frequency series into cumulative frequency, the second way is the more than series. As you all know, we already have study about that. More than series में हम lower limit को use में लेते हैं. These are the lower limit. More than 0, all are more than 0. तो more than 0 में CF कितना होगा? 100. टोटल जितना भी है मोर देन 0 में सारी फ्रीक्वेंसीज ऐड हो जाएंगी, तो 100. देन मोर देन 20, सेकेंड इज द मोर देन 20 है. तो मोर देन 20 में वी विल रिड्यूस द अपर पार्ट. 10 को हम रिड्यूस कर देंगे एंड विल गेट द 90 है. मोर देन 40, दीज टू विल बी रिड्यूस्ड, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा 70. देन मोर देन 60 विल बी ओनली दीज टू, तो इट विल बी 30. ये सब इसमें इंक्लूड नहीं होंगे. एंड मोर देन 80 विल बी 10. सो व्हेन वी ड्रॉ द कर्व वी विल सी हियर ऑन द एक्स एक्सिस 20, 40, 60, 80 and 100 we are taking, and here is the cumulative frequency we will show. So 20 is the 100. It will be start from here, more than series, according to the more than series. 20 to 40 or more than, because we are taking these two data. More than 20 we have marked, that is the more than 0 is 100. Then it will be the more than 20 will be the 90. Then it will be the 40 here and 70. Then it is 60 and 30, and in the last it will be the more than 80 and it is 10. So we will get a curve by joining these
points. By joining these points freehand we get a curve. This is called more than ogive curve. So we have read about the ogive curve. It is of two types, less than curve and more than curve. In this we present our data in the cumulative frequency, not in the simple frequency. So for that we first convert the simple frequency series into the cumulative frequency series, and then we present our data in the graph. So more than series, more than ogive curve is this, and before this we have made the less than ogive curve. We can show both the ogive curve on the same graph also, and for example we'll get a curve like this. वो हमारा less than curve नीचे से start होकर के ऊपर जा रहा था, more than curve ऊपर से start होकर के नीचे आ रहा है. So these may be intersect है. तो इस तरह से हम एक ही ग्राफ में मोर देन ओजाइव कर्व एंड लेस देन ओजाइव कर्व दोनों प्लॉट कर सकते हैं.